je road show khlaimani biyang biyang thangkha abo kisa sai khna rwgadi. Jotono phung kaham, tei norok media person rok no, tei joto chini Tiprasa kha o jora jotono tini je road show kisa kwchwng sanai. Chwng puila chini oro Champanagar, chini party office ni simi, chwng chini Bazar khe khaiwi, chwng chini Balaram Thakur, Kaisindas, Korbongpara khe khaiwi, chwng ayang paithak Khumtia khe khaiwi, chwng yang Belbari tei khaiwi, Mongkot tei chwng Biswamoni Para tei Borjabasa khe khaiwi, chwng Champanagar, Champanagar paithak. Tamoni bagwi hwnkhe chini jora rwjak tongmani, chwng kisa nongkhormani lerjak tongkha, aboni bagwi chwng jora cover khaimani tei chwng wngna tongmani. Bwskangni 12 tarikni bagwi lukurokno message tamo tongnai? Koinai bono ang bwskangni 12 tarik chini Tiprasa hamjak tongnairok, lukurokno, tongthokbararokno, maya gwnang tei doya gwnangrokno abono koinai phaidi hwnkhe chwng bwskang 12 tarik norok jotono sio a salo vote wngnai, chwng joto janja vote center thangwi chini jora mote vote rwui chwng ekdom peaceful bhabe chwng a salo vote dan khaina bagwi ang nokno koinai tei chwng ADC hapangno haino chwng swnamnai aboni bagwi. Norokni joto sohojogino chwng nango, norok joto pal khe taklai bisio chwng Padukoboro vote rwna bagwi ang ani wngwi koinai tei chini Bharatiya Janata Party ni wngwi ang nokno koinai, tamoni bagwi hinkhe chwng o sorkar phaimani pore hinkhe chwng chini Tiprasani hamkrai bagwi samung tangnani bagwi norok ano sujuk rwdi, abo chwngno ani wngwi nokno ang koinai. 16 Mandai Punipur ni wngwi je door to door camping khlaimani bwskangni o, hwnkhe lukurokni bisingtwi bwswk jora twi hamjakmung mankha? Abo to tabuk bwswk jora twi hamjak percentage ang sai manglak, tobe khe ani je simungo, puila ni simi je paithak jora, chini je door to door camping, je nukhung nukhung thangwi ang prochar khaimani, nukmani yagulo joto Tiprasano hasi khusi tei koyekta je ano oro Bangla voter tongo, borok bo haino belai khe hamsongkhe hamjak. Aboni bagwi uanarok kwrwi tamo khe o bwskango no ano je borokni ekdom mane khatung khaja kai je bwskang din phano naisingjak, 12 tarikno borok lerjak tongo, borok vote rwna bagwi se prostuti wngjak. Bahai bwskang rogo kwplai jangno bahai rok? Norokni media bisingtwi nukha ani je prochar o ba ani je area o je chini 16 chini je constituency base khaiwi joto jaga no ani team motamoti ya, motamoti kaham no wngmano, kuno hamya kwrwi. Asa khaio ang nichoi jorainai, abo kuno doubt kwrwi, abo ang agini sajak, sorkar bo phai tongo, already phaijak, abo chwng tei kuno ah jaga kaisa phano doubt wngnani kwrwi. Je nwng door to door camping khlaimani bisingtwi kuno problem rok da achai kha? Ang je door to door khaimani, problem to wngliya, salsa chini CM ni jonosabha o, Yakrai, Barakolok school, high school o thangphini. Ah jaga kaisa chini ayang o, Kolimpur ni je team no chini aro prai 40 ta hai gari kisa kasujak kha. Ah salo chini kisa sa chini jonosabha o kisa kebeng nukjak kha. Abo bai chwng khathangya koiya, tamoni bagwi hinkhe amo hai soitan dunia gundagiri khainai rok o hani bidai wngnai, tamoni bagwi hinkhe tei bisi khe chini 17 tarikh no borok bidai wngnai. Hambai.